Phaidi hinkhe dolok chwng tini Don number 1 ni video no nailainai, hinkhe norok video no paithak jora naidi tei video no chajak kha hinkhe like khlai di, chajak hinkhe dislike khlai, video bahai nangjak kha comment khai sadi. Don banna muskil nahi, namungkin hai. Abo hai namungkin samung no ang mungkin khlaina bagwi no o ha tola o achaio. Tabuk ang norok no Don ni full form sai khna rwano. D bai hinkhe dada sida ang girlfriend bai malaio. U bai hinkhe belai overacting khaio. N bai hinkhe kebo negative ta wansudi, tamoni hinkhe I am the Don number 1. Ang bwtharo. Waisa ani tongma kokorno khogwi talangnai bono. Tamo nwng khe muitura tongkho, waisa ang nokholao longi phan toni phuru nwng longi khogwi talangmani, nwngbo yokya. Oi chala, tamo ang nini khobor khe saimaya hai de man tong, biyang biyang bwrwino wrong number sana khe naidi, bwkhanai phuru tongtwi lachiya biya. I am the Don bwkhano hwno Bangla bai mon. Kaham bai khe kaham no khlainai, hamya bai khe hamya no khlainai. Wngkha thani norok bo thangsi, thangwi kheto o mai borlai sidi. Mai chana jora chalai di, beraina jora berai lai di, girlfriend bai kok sana jaga salai di, phiya ba amtwi hamya samung rok no khaikha hwnkhe a borok rok ya, tamni hinkhe I am the Don. Tamo nini khobor khnamani nwng bwrwi masa bai tongmaya hinbwlasa, nini bwrwi kwbangma hinbwlasa. देखा आपने लापरवाही का नतीजा। Tamoni bagwi nwng aswk bwrwi rokni life bai thwngsa? Mokol kotor kotor khai chwla bo. Ari nwng mangsa aswk bwrwi kwbangmano line rikha hinkhai, baki chwla rok khai borok bwrwi mansinai se tai. Mane kubuni sikla rok bo tong bwle nwng haino borok khe bwrwi nanglak de ba? Hinkhai bwrwi rokno nwng mangsi line risibai hinkhe borok khe borok tai bwrwi mansinai sa. Salsa ani yago rang bo kwrwi, bike bo kwrwi, tei girlfriend bo masa phano kwrwi tongmani. मैं गरीब हूँ, मैं गरीब हूँ। Aphuru ani bwskang teibo KTM bike rok bai bwrwi twi lai thango. Aborokno nugwi ang belai kheno kha khambo. Tamoni hinkhe ani yago khai girlfriend bo kwrwi, KTM bike rok bo kwrwi. Aboni bagwino ang jit nangwi kaham khe poriwi tabuk khai KTM bike naharwi chikha. Ang bujikha tabukle. Baksa borok rangno simino hamjago. Hai phano joto borok le amtwi wngya bwle. Ang bo joto borokno saya. Phiya ba baksa borok tongo. Borok rangno simino hamjago. Abo norok buji glak. Agi nokni jora rogo hinkai kunu amtwi tongmani ya. Phiya ba tabuk hinkai kunu amtwi wngliya. Oi PK, hai phano bwrwi masa bai khe masa bai hamjak di, amtwi bwrwi rokni life bai ta thwng di.